Kas kujutaksite ette, et teie kogu senine elu on vaid üks suur vale? Ma olin nagu uskunud ja teadnud ja elanud ühte elu. Ja järsku oli terve maailm, millest ma ei teanud mitte midagi. Jaanika sai alles täiskasvanuna teada, et ta on lapsendatud. Eesti inimeste uskumatute keerdkäikudega lood. Päev, mis muutis mu elu, esmaspäeval kell 20:00 kolmes.